Bazivale mba ivenkile zabemi bangaphandle abahlali baseBronkhorstspruit eTshwane nebebelucwabevu ngomsindo ngenxa yesiganeko sabantwana baliqela bathe babalekiselwa ezibhedlele emva kokutya ukutya ekufaneleka ukuba kunetyhefu. Bakwantsasana bathi basakhangela umrhanelwa omnye ngokwayamene nesiganeko sokubulawa kwabantu abali-18 eLusikisiki kwinyanga ephelileyo. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje yandaba endodwa ndaba noPhumzansi Khumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Bebevutha ngomsindo abahlali baseBronkhorstspruit kwisixeko saseTshwane bavala ivenkile zabemi bangaphandle okuze emva kokugula kwabantwana besikolo abangama-25 ngale ntsasa kule ngingqi kodwa sele bekhululwe abangama-22 kubo. Kurhaneleka ukuba abantwana baye batya izimuncumuncu abazithenge kubantu abathengisa ngaphandle kumasango esi sikolo. Ukanti ojongene nezemfundo kwiphondo laseGauteng uMatume Chilwane ubongoze abazali nezikolo ukuba baqiniseke ukuba abantwana batya ukutya okukhuselekileyo. Sifuna amazimba sestera, sifuna okuningi, sifuna amazimba yawabona nawe sestera. Expiring date ayikho sestera. Batshise ichips kwivenkile zabemi bangaphandle abahlali baseBronkhorstspruit eTshwane babanga ngelithi ezivenkile zithengisa ichips eziphelelwe lixesha nto leyo igulisa abantwana babo. Abazali bathi abantwana babo bangeniswa ezibhedlele ngenxa yezi chips. So sesinabantwana abayi-12 manje basesibhedlela ngenxa yamazimba angana madate, amazimba abolile. Asilwe nomuntu sizama ukuprotecta abantwana, sizothatha amazimba la abawathengile amakhula nabangazi ukuthi bawathenge a-expirile or awa-expiranga. So besicela ne-government yethu isincede ukuthi ingezi la izenze i-operation, benze i-operation yokuchecka ukudla nokuchecka ama-passport, bayeke ukuthatha imali ifayithatha. Thina sifuna ukuthi la mazimba ashe kuba abanye ashile amazimba lawa la kunani amaphoyisa azosivimba ukuthi zishise i-community ithi amazimba ashe. Ukanti naseSharpeville abahlali baphume iphulo namhlanje bezithathela ngenkani izinto ezithengiswa kwivenkile zabemi bangaphandle. eSharpeville usapho losomashishini odutyulwe wabulawa lubongoza uluntu kuba luzole nangona liqhuba iphulo lokuzitaphela kwabantu kwivenkile zabemi bangaphandle kule ngingqi. Ubabi Mukema ubulewe evenkileni yakhe ngelixa abasebenzi bakhe bonzakele. Ukubhubha kukaPapi kuphembelele ukuba bazitaphele kwezi venkile eSharpeville naseBreibach. Aba bantu sebezithathela izinto nje ngoku besithi balambile. Kodwa enyanisweni akukho nto ithathwayo kuba abanini venkile bakhuphe yonke into ibilapha ngentseni yanamhlanje phango 1 emva koko baphisa ngezinye zezinto ebezingaphakathi ebantwini balapha. Izinto ezifana namarhewu, ibhiskiti, izonka kunye ne-ultramel. Kusenjalo eMpumalanga kungeniswe abantwana abangama-21 esibhedlele emva kokuba bethenge iatsha esikolweni. Aba bantwana bakhale ngokutshisa kwesifuba kunye namahlaba esiswini. Ngabuza uRatu ngathi iRatu udleni wathi iatsha. Ngathi iatsha ikwenzeni wathi hayi mamkhulu. Abantwana bathe kumama lo othengisa iatsha sicela ukuthi uthele i-extra hot. Kumele into uma uyithengisela abantwana ufuna uyiteste canga uyizwe ukuthi i-right for ukuthi ungayidlulisela kumphakathi. Abahlali kuzo zonke izixeko bamemelela kurhulumente ukuba abancedise ukuzama ukukhusela abantwana babo ekutyeni ityhefu. Lithabathisile kwakhona ityala lokubulawa komdlalo Bafana uSenzo Meyiwa namhlanje kwinkundla ephakamileyo ePitoli. Umcupho okhokeleyo uBrigadier Bongani Gininda ukhwele emkhumbini njengengqina lokugqibela lombuso nalapha nike ubungqina ngeziganeko ezijikeleze idokhethi lesibini elavulwa ngo-2019. Ngethuba enika ubungqina uBrigadier Bongani Gininda namhlanje uthe linye kuphela idokhethi lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. Utsho esithi idokhethi 375 lavulwa nguWarrant Officer Mishek Makhubo ngo-2019 ngezityholo zokuphazanyiswa kwendawo yexhwayelo. I had a view together with Kenlen Ramohala that the evidence suggests that they were intruders. I learned at a lesser stage, my lord, after this docket was opened, that it was in existence and it was suggesting that
certain people in the house were involved. Uhlabele Mgama ecacisa ngemiba ejikeleze ubusuku bokubulawa kukaMeyiwa nalapho angqinileyo ukuba ngenene kukho abantu abangenayo ekhayeni likaKheli Khumalo nowayeliqabane likaMeyiwa. One could confirm everyone who was in the house at the hospital. In other words, my lord, if there were no intruders, one would not have expected the phone to go to a different direction. It would have remained at the scene or go with the people who were in the house to the same direction. So that was the first piece of evidence, my lord, that I looked at that, told me there was a problem. Well, when I said there was a problem, I'm referring to the suggestion that there were no intruders, because it was clear someone was in possession of that phone to a different direction. Ukwathe incindi ifuzo eyathatyathwa kumnqwazi wawusendlini ayifani neyabantu ababekho. Ityala liyaqhuba kwakhona ngomso kwanoBrigadier Gininda emkhumbini. Umphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko umnumzana uGayton Mckenzie ukhweleze ehlela kwabo bamtyabeka ngezityholo zokusebenzisa gwenxa imali yabarhafu exabisa R800,000 kuhambo lwakho liya kwiOlimpiki eParis. Lo kaMckenzie uthi lomba uphenjelelwa zezopolitiko kwaye umile kwelokuba akenzanga nto igwenxa ukwabongoza amajelo eendaba ukuba afake umfutho ofanayo nakwamanye amagosa karhulumente ukuba aphendule ngezenzo zawo. And don't compare me to Mama Joy. I am not a super fan. I'm the Minister of Sport, Arts and Culture. Umphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko uGayton Mckenzie ukhusele uhambo lwakhe oluya kwiOlimpiki eParis eFrance. Oku kusemva kokuba kuvele ukuba oluhambo lwatyabula abarhafi R800,000 yerandi. I went to go and watch the sevens rugby. Then when the Olympics started, I sat in the rain so that our athletes also can have somebody screaming for them there. And then I realized, because I was so excited for this new job I want to learn, I'm going to come back. I'm probably the only minister in the world of sport that was not at the Olympics. Now, where do you get the joyriding from? Umphathiswa ukwaqaqambise ezinye zempumelelo azenzileyo kwiintsuku zokuqala ezilikhulu esesikhundleni kuquka nokubuyiselwa kwamathambo amaqhawe enkululeko ayi-49. We brought back the remains of our heroes. They were in exile and they died in exile and they were buried in exile. We managed as a team, my team, I must say, worked day and night, flew between Zambia. Ukwavakalise ukuba ulawulo lwakhe lusebenza nzima ukuqinisekisa ukuba amalungelo amagcisa akhuselekile. I want to make it clear, I'm not a minister of condolences. I'm not a minister of funerals. We must be honest about this. It's not easy to say it, but I'm going to say it. We are not here to bury artists. Artists need to live a life so good that they can bury themselves. uMckenzie uthi isebe lakhe lisebenzisana nxamnye neqela lamagqwetha esebe ukusiphula neengcambu kokuxhatshazwa kwemvumezeli. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uxelele onondaba ukuba ubekhe wangqubanisa intloko nomphathiswa wezoluleko uGqirha Peter Groenewald beshukuxa umba amabanjwa aququzelela ukubulawa kwabantu ngelixa esentolongweni. OkaMchunu nomkomishina lamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula bebenendibano nonondaba eKapa eNtshona Koloni namhlanje benika ingxelo ngokubanjwa kwabarhanelwa abane kutshanje besuyanyaniswa nesiganeko sokubulawa kwabantu abali-18 eLusikisiki eMpuma Koloni kwiveki ezintathu ezigqithileyo. Sikinoyiya usiphathele ingxelo eseleyo. Ngethuba iziphathamandla esipoliseni zidakanca iindaba zokunqakulwa kubanjwe abarhanelwa abathathu ePort Shepstone KwaZulu-Natal ngelixa uwesine ebanjwe eMonti eMpuma Koloni sithema ke sityelele iintsapho ezisazilele ukushiywa zizihlobo nezalamane ngokudutyulwa zikobentlombe engobozana. Intombi kaThandeka Mhloluvele ikhumbula umama wayo ingakumbi njengokuba kusondele ixesha leKrismesi lokuba iintsapho zibuyele emakhaya ziphefumlelane ngemiba yekhaya. Bekumnandi kakhulu ukuhlala naye mama, sincokola iwesi ngeKrismesi esenzela zonke izinto njengomama, sipheka naye kube mnandi. Azange ndikholelwe ukuva kwam. Iwesi xa ndifika apha ekhaya kwaba ngathi ndizambona, kodwa ke akukho samkela.
Umamazala kaMfi uThandeka ndawuninye nosapho lwakwaKing banqwenela nje into enye nezimbini kubarhanelwa xa bethe bafunyaniswa benetyala. Andirhaleli babanjwe, ndifuna babulawe njengoba nabo bebulewe. And iyona nto ndiyifungelileyo apha kuThixo. Ubanjwe baThixo undisindisile. Kodwa aba bantu bona hayi ndingase ngalicholi izulu bangabe liyacholakala ndingase ngalicholi bangaske baziswe kum. Ndifuna umthetho udlala indawo yawo, ungabafuneli ii-lawyers ezizoxoka kodwa thina sibhujelwe. Kwinkomfa nonondaba umphathiswa uSenzo Mchunu uthi intlanganiso abenayo nomphathiswa wezoluleko uGqirha Pieter Groenewald ibishukuxa umba wobugewu obuphekwa ngaphaya kwezitshixo. Amapolisa athembise ukuba kungabanjwa abanye abantu phakathi kwisebe lezoluleko nanjengoko ezinye zeziganeko zokubulala ziqulunqwa khona. Kulindeleke ukuba abarhanelwa abane ababanjiweyo bavele kule nkundla kaMantyi ngomso babekwe amatyala, ngelixa ityala likasiphoqolo Myekethe limiselwe umhla wama-26 kuNovemba ngelixa kusenziwa uphando oluthe vetshe. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathela Newsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eLusikisiki. Xa sihlabela mgama bayakhala abahlali baseBreibach eQonce eMpuma Koloni bathi isebe lokuhlaliswa koluntu latyelela lengingqi nalapho labhalisa abantu abangaphaya kwama-2,000 kuluhlu lwabantu abaza kwakhelwa izindlu. Kodwa into abayibonayo ngoku eli sebe liza kwakha kuphela izindlu ezingaphaya kwama-500 kunezo bezilindelwe ezingaphaya kwama-2,000. Kususela ngoFebruwari ka-2022 sele kwakhiwe izindlu ezili-139 kwaye nazo azikagqitywa. Umhlali wale ngingqi eBreibach uvakalise ukungaxoli kwaphela ngale meko nanjengoko abantu bale ngingqi bengaxhamli kwezi zindlu kunikwa abantu bezinye indawo. I'm not happy because I remember on the 21st of June 2022 the councillor called a community meeting in the community hall. The community of Breibach saw the list. They kept the list secret. I don't know for what good reason, but they kept the list secret. People cannot see the list. The community cannot see the list, although the need for houses in Breibach is more than 2,000. More than 2,000, and the community of Breibach must be happy with a total of 531. Kanti omnye umhlali uye wasithumelela ivideo ebonisa imeko ahlala phantsi kwayo kwityotyombe lakhe ngenxa yokungabi nandlu. Eli lityotyombe lam eli livela apha. Apha ke sinengxaki ngezindlu zethu zivandalizwayo apha ngalamaphara. Nanzi izindlu zimile kodwa jonga imeko endihlala phantsi kwayo apha. Ityotyombe lam leli linethayo zimvula yonke loo nto leyo enjonga nani ke njengokuba nibona apha bana ndihlala njani na ke mna ke yimeko ke lena mna endiphila phantsi kwayo njengamntu ke onamathambo nepresha yonke loo nto leyo. Ukawunsila wam waseWard 44 ndandike ndambiza ndazombonisa ityotyombe lam, wangumntu omkayo yangathi uyahoya uzandinceda. Wathi uzawuphinda abuyele kum, akhange ke aphinda abuyele kum, ndisamlindile nangoku. Bayakhalaza abahlali baseBreibach eQonce eMpuma Koloni bathi isebe lokuhlaliswa koluntu latyelela lengingqi nalapho labhalisa abantu abangaphaya kwama-2,000 kuluhlu labantu abaza kwakhelwa izindlu. Kodwa into abayibonayo ngoku eli sebe liza kwakha kuphela izindlu ezingaphaya kwama-500 kunezo bezilindelwe ezingaphaya kwama-2,000. Kususela ngoFebruwari ka-2022 sele kwakhiwe izindlu ezili-139 kwaye nazo azikagqitywa. Ukanti ngoku siqhagamshelana nentloko kwisebe lokuhlaliswa koluntu eMpuma Koloni umnumzana Edmond Venn. Siyakubulela mnumzana uVenn ngokuthi ube nathi namhlanje. Xa ubona le video yalo mama uhlala kweli tyotyombe linje, ingaba nikhathazeki ningurhulumente ngoba umama uthi zikhona izindlu kodwa bangeni kuzo kwaye ngoku ziyonakaliswa? Enkosi msasazi mandizibulisele uwe nakwaphulaphuli. Msasazi silisebe sizama kangangoko kube senze uba izindlu sizikhawulezise. But part of the process yokwakha izindlu zethu is that ungayibona indlu uba ngaba igqityiwe
but kuyafuneka siyiconnecte kwi-sanitation senzele uba ngaba umntu xa simnika indlu simnike indlu yakhe iphelele ikonektiwe akwazi ukuflasha akwazi ukufumana amanzi. So siyayikhawulezisa loo meko msasazi. And ke ngoku siyayazi njengoba sitsho uba zikhona izindlu esezigqibile. Zikhona futhi esizozigqibezela kule phase 1 yeproject by end of December ukwenzela uba umama lo ohlala eDyodyombeni simbuyisele endlini yakhe afumane indlu yakhe. Kodwa futhi msasazi ndiphinde nditsho uba xa ngaba sibhalisele izindlu siba more than 2,000 but umntu kuyafuneka kuqala qualify and le phase engu-531 yabantu abaqualifyayo uba sibenzele izindlu. On top of that msasazi, you would know uba ngaba we've got i-budget issues and apha ke ngoku it's awunokwazi uvele usuke yokwenza izindlu as close to 2,000 in one area. What you do, uyaqualify abantu, identify the most destitute. Njengoba nomgaqo siseko usitsho usithi sakwakhela abantu within the available resources. So sizayigqiba le project phase 1 msasazi by end of December so that abantu bakwazi ukubuyela ezindlini zabo. Already msasazi funeke wazi ba le project yaseBreibach divided into 2. Siqale senza lento kuthiwa zii-services. Le nto yokuthi make sure uba imibhobho nendlela zakhiwe. Phaa isebe selispende more than 76 million and we are 98% complete in relation to that. And apha ekukheni izindlu sinebudget 60 million apho sesispende 22 million and sizoyicomplete le phase yokuqala yokwekha kwezindlu baphaa eBreibach so that umama nalo simbona ohlala kulaa meko sikwazi uba simmuvele endlini yakhe. Xa ningekagqibi mnumzana uVenn no phase 1 ingaba ke ngoku phase 2 yena ngaqala nini? As soon as it go phase 1, which is phase 1 by end of December next year, at the beginning of the next financial year, sizawuqala ke ngoku phase 2 because that's the phase 1 sibe sesilindela la period ye retention sikwazi uba sitshekishe le nto kuthiwa next uba khonto ezirongo nakwizindlu and then sikwazi uqala phase 2 kulo nyaka mali ozayo which is 1st of April 2025. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Enkosi kakhulu kuwe mamqwathi noncuthi kwideska yenu yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam ozinzileyo lapha ekhaya ndikwamkele Bethuna kwelawo iqonga elikhulu iqonga lemozulu mna ke ngegama ndikuthabile Makhaphela ndingumamthembu mvanje nansi imozulu siye sivule mbukele ekhaya kaloku ngokuphawula iziganeko zamvanje kuMzansi Afrika uphela nokho imeko intle futhi ngcono phaya kumntlantsha nolwezi noxaki mandundu kwakhona pha kumbindi nakulo lonke nje lonke elapho lapha eMpuma Koloni koAlvane kaladokwe eMonti sibikwe pha imvula kwasekuseni ngomso sikhathwa kokubhudla komoya nezantyala zemvula nje yonke lamini mbukele ekhaya amaqondo wakho lawa phansi naphezulu sifule kuphela lokuqala nqa kupha kaloku kuphunjwa laseMpuma Koloni ngomso njengapha koBurgers Dube ekuseni qabaqaba ngamafu ngalo kaloku elashuma qhube nosuku futhi belusonga kakuhle noko ngamafu ka27 degrees kanti ekhaya xa sihlabela mgama sijonge phaya ephondweni lase-Free State ngomso amazantsi eBloemfontein phaya umzekelo futhi ke sasithobe ekuseni yaqwengela ngapha xa bequbela imini yabo futhi ngamashumi mbukele ekhaya zakhathwe kaloku sesosixhenxe. Nansi ke Bethuna imozulu phaya ephondweni lasentshona Koloni ngomso kwindawo ezikwimpumu umzekelo phaya njengapha koBeaufort West kwasekuseni futhi abiki wakhona lamafuthi ehamba nengqelana ngephi phaya ngo13 degrees baqhube nosuku labo futhi ko-Old Swan ngo22 kanti ke bukele ekhaya nansi kaloku ingxelo yemozulu phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso ko-Upping phaya neziphaluka ngo9 degrees ekuseni futhi licwengile ilanga nje yonke ngemva kwemini kwakhona futhi ngayela 28 degrees xa besonga imini yabo ubona ke phaya ephondweni lase-Northwest ngomso koTosca phaya umzekelo futhi ekuseni ngo15 degrees kanti kubekele kuyatshisa nje yonke lamva kwemini napha kaloku Vryburg ekuseni futhi nasemva kwedinala ngamashumi amathathu abenesithathu kanti ke phaya ephondweni laseGauteng mbukela kaloku lapho thina sikhoya ngalomzuzu phaya eTshwane kumantla zimvula ekuseni ngumoya obhudlayo phaya ngo14 degrees kanti bukele imini yabo futhi isibekele kakhulu ngaye kaloku la 30 degrees xa sinyuka sijonga ngokubanzi kaloku pha kumantla apha eMzantsi Afrika elophondo ke liphalona eLimpopo koThoyandou pha kwasekuseni futhi licwengile lizulu kamandi futhi lazulu ngo15
13 degrees kanti bayayisonga beyivala imini ngengqatsini ka-35 degrees. Bukele ekhaya masehle sithe chu njengephaya ephondweni lasempumalanga ngomso koMiddleburg phaya isele futhi zisantyala zemvula phaya zindudumo kuyanetha phaya ekuseni futhi ngo-13 degrees bayayivala imini kwakhona futhi ngo-29 degrees. Bukele ekhaya xa ndiyivala ndiqukumbele bethuna Imozulu kweli lami iqonga KwaZulu Natal phaya koNewcastle ekuseni futhi ngo-14 degrees no-30 opholo nje kakuhle phakathi kuMzansi futhi koPietermaritzburg ekuseni ku-15. Mna thana kangaka xesha lemyoli. Kamnandi mawethu.